Manjak phainai chini B.Ed pai phaijak chini youth rok, tei bo chini Honorable EM. Chwng tini press meet khainani baidho wngkha, tamni hinkhe jotono sai mano chini phainai salo chini Tiprasa rokni hamkraini bagwi teacher eligibility test bwskango phainai, master wngnani bagwi, lekha phwrwngnani bagwi. Kintu chini o jagao chwng nukjakha je chini eligible belai kom, TET rwnani bagwi jogyota kwrwi maximum no. O jagao chini state government thangnai 2018 o Kolkata o kaisa B.Ed training twlang thangkha. Twlang thangmani yagulo borok jotono porikha rok paikha, porikha paimani yagulo borokni last semester ni rang rwjaya hwnwi borok tabok certificate maya wngwi tongkha. Hwnkhe certificate maya wngwi borok bar bar no college ni hoite chithi rwjakha, norokni rang rok phaidi, rang rwya hinkhe norokno certificate rwya, omo hai hwnwi. Hwnkhe o jorao chini je B.Ed pass wngwi phaijak rok, student rok, borok chini Honorable Tribal Welfare Minister bai malaikha, nini Tribal Welfare Director bai malaikha, malaiwi borokni problem no borok sakha je rang rwyani bagwi borok certificate maya wng tongmani no daiti daiti college o rang rwi rwnani bagwi omo hai rok salaikha. Phiya borok positive message manliya, positive assurance manliya. Hani bagwi tini ani oro phaikha, borok 5-6 din age phaikha, 3 tarikh o ano borok memorandum rwi kwlangkha je borokni bagwi kisa chubamung borok sao. Hingke o jaga o borok 63,000 nini 58,000 omo hai borokni rang rwthai tongo. Hingke roughly borok 30 lakh rang thangnai palwi. Hingke je rang gwnang rok hingkha hingke musuk rok phalwi, kheto rok phalwi, jotono college o rang payment khlaiwi borok certificate nahornani baddo wngkha. Jodio omo state government, Tribal Welfare Department rwnani tongmani. Tamni hingke borokno joto khoros boros biya khaiwi, sponsor khaiwi borokno college o pore rwwi B.Ed pass khaiwi tobonai hwnwi borok twlang thangmani. Tini chini chukya Tiprasa rok borokno 51 jona oro jaga o tongo, nirok nai manai. Oro ni o borokni list tongo 51 borok student. Je RN College bai Gita Teacher Training College o borok porewi pass khai phaimani. Pass khaimani yagulo borok college o rang rwmaniyani bagwi borok certificate maya wng tongkha. Hingke chwng chini oro jehetu phaikha ba chwng solution ni lama naituk tongo. Chini bubagra bai miya phoro kok salaikha, hingke bubagra sakha, nwng omo hai omo hai khaidi, borokno chwng phano rang rwinai, hai hingke ADC haphang hoite jodi si dwknai jar wngkha hingke process dwknai hingke nini oro mane bwswk rang rok tong arrange khaidi, khaimaya hingke ang phano rwnai hai hwnwi bubagra sao. Hingke sakha, borokno bo ang puila o sajak, jodi si tribal welfare omono rang roya wngkha hingke borok romaya wngya, roya wngkha hingke chwng ronai hwnwi borokno bo ang puila o ani oro phai thang phano sajak. Hingke tini borokno hai hai nahawi Maharaja bai malai rwnai hinwi ringkha. Borok Maharaja bai bo malainai tini, malaimani yagulo bubagra bo mohaino sanai je nirokni problem no bo gosi nakha hwnwi, tamni hingke chwng jephru phano chini Tipra dopha, Tipra Motha tei chini bubagra chini Tiprasani hamkraini bagwi samung tangnai hwnwi chwng gosijak. Hingke chwng borokni khuktwi kisa khwnalainai, boni pore chini Honorable EM ni khuktwi teibo khwnalainai. Bo sino swkang kisa sai rw sino. Tribal Welfare Department wngkha nodal department chini Tiprasa rokni bagwi. Actually, Tribal Welfare Department Rajya Sarkar o kwrwi phano, ADC phano, jodi abo department ri rohor kha hwnkhe, abo phano chugo, jehetu Tribal Welfare Tiprasa rokno se naikolnani bagwi. Hingkhe Tiprasa rok chaya chukya rokno obo hai khe B.Ed khairinani advertisement ni copy bo tongo oro, norok nai mano. Abiyang thak abo advertisement ni copy borok puila iko. Khe potrika o advertisement copy, advertisement rwui joto Tiprasa rokno B.Ed training khaikha hwnkhe sorkar chubanai. Hai hinwi tlang thangmani yagulo first semester, second semester aborok chubakha. Kintu third je jagao certificate manya khe nwng TET rogo nwng porikha o achugwi se manya, abo hwnkhe tabuk kwcharwi tongkha. Tamni Tiprasa hamkrai bedek se hingkha khe, Tiprasa ni hamkrai se nai khe tamni bagwi kwcharwi tong? Miya o chini Honorable CM sir saka, Maharaja bo miya saka, jodi Tribal Welfare Department rang riya khe Maharaja bo nijeno 34 lakh, 36 lakh ja nangmani rinai hinwi. Chwng Maharaja no rinani riya. Kok hingkha khe Tribal Welfare ni department chwng Tiprasa ni hamkrai nai si manliya hingkhe ba ADC tongkho ble, ADC hapang chwng phaikha ble, chwng rinai borokno. Jodi hingkhe chwng tabuk time bound khai rinai. Within 1 mas ni bisingo jodi Tribal Welfare Department jodi oborokno borokni rangno riya hingkha khe Maharaja phano, kintu Maharaja no chwng ririna rwglak, CM sir saka, chwng ADC no 34 lokho taka ba 36 lokho taka jeta rang nango, chwng rinai, chwng Tiprasa hamkraini bagwi se phaio, hoda tai dophani bagwi se tongo, Tiprasa rokni muktwino hunani bagwi se Tipra Motha oro haphango phaio. Ereng ereng dopha hamkraini kok sawi chwng kebono jwngjalno khiklainani phaiya. Kaisa tabuk chwng khwnalani borok tamo tamo promise rijak kha, tabuk se jora borokni tamo birman, abo maya khe borokni tamo problem wngnai? Tini oro jora kaham rimani bagwi tei joto phainai media friends rokno hambai. Tini chwng ma phaimani hingkha obo se. Mic na di na. Tini chwng oro ma phaikukmani hingkha obono chini thangnai 2018 bisio Tribal Welfare Department chwngno advertisement rikha. Tiprasa rokni bisingo BPL family tei academic record chwngno je kaham kuk borokno sai phatar hao B.Ed tei D.El.Ed roknani bagwi chwngno sakha. Amo hai kheno chwng apply bo khlaikha, apply khlaimani ulo chwngno bigra family kuk chukya hinwi no chwngno sai tlangkha. Tlangmani ulo bisiksa chwngno West Bengal o B.Ed tei D.El.Ed kaham kheno laikha. Aboni ulo teini bisio chini third semester tei fourth semester hwnkhe no chini aro problem phai sokphai. Aphuru khe borok sakha chini rang kwrwi kha, nokno sponsor hinwi rohor phano chini aro rang kwrwi, norok rang rwui nokni certificate ma ranai, scholarship ni rang rwui. Hwnkhe chwng aphuru hinkha, chwng chukya hinwi se sponsor hinwi se chwng samani, norok chwngno sponsor ni norwi da rwi. Hwnkhe borok hwno chwng sponsor ni norya. Norokni sponsorship, sponsor no tongo. Hwnkhe chwng aphuru khe ma hinkha, chwngno sponsor hinwi se roho hwnkhe chwngno tamni bagwi haikhe lama kwcharo khiklai. Bisiknwi course abo jotono sai mano, B.Ed khlainani hinkhe. Hwnkhe bisiksa sponsor wngo tei bisiksa bai khe sponsor wngya wng mano. Abono chini swngmung. Hwnkhe a jorao no tamo hwnai abono karwi tei borok thangnani phainani tei abo bo borok rwna hinwi gosijak. Phiya ba abo bo tabuk jora riya. Hinkhe aboni bagwi chini problem phai sokphaikha. Hinkhe abono twi chwng wai kwbangno Tribal Welfare Department ni director tei chini borom gwnang minister bai bo chwng malaikha. Hai phano tabuk jora aboni solution chwng manya. Phiya ba chini exam pai thangbaikha, ta certificate chwng nasing laijak. Hinkhe chini aswk Tripura hasteo tabuk sana thangkha hinkhe BA tei MA, master degree paikha hinkhe chini aswk tamo hwnai level o sokwijak rokno se chwng tabuk omo hai khe jwngjal kwlaiwi tongkhu. Tabuk oro je tongnai rok joto BA pai phai borok salsa phwrwngnani, chini borok rokno phwrwngnani bagwi jora mannai. Hinkhe tabuk omo hai jorao se chini certificate maya. Tei chini bwskango 14 September chini TET exam ni bagwi routine nokhorjak. Hinkhe aro tabuk chwng TET exam rwi bo chini certificate se kwrwi hinkhe chini abo useless omo hai wngwi tongo. Hinkhe aboni bagwi chwng belai bokhorok tunglaijak, chwng belai tamo hwnai chukya family ni mang. Aboni bagwi chwng chini EM sir no bini thani chwng ma phaikha, bahai khe chwng abono twma khlai mani bwskango, abo chwng bini thani phai swng phaikha, hinkhe bo chwng bai kok sanani bagwi bo ringkha. Aboni bagwi chwng belai hambai ma rw chini sir no. Tei chwng khe abono naio, chini joto student wngwi B.Ed tei D.El.Ed chwng chukya, chini rangno riwi certificate nahanani hinkhe chwng belai chukya, aboni bagwi jesa khe phano chwng chini exam ni swkang certificate mankha hinkhe ba chini bagwi belai kaham wngnai, tei chini bagwi simi ya, next generation bagwi bo abo belai kaham wngnai hinwi abono chini koimung. Aswk. Phainai salo borokno lekha phwrwngnai tei specially education department o borokno, borokni batch no education ni IAS wngnai, nini assistant IAS wngnai, deputy director wngnai, director wngnai borokni batch no. Hingke borokno chwng kasui rwkha mane chini generation kaisa kwcha sinai, komor sinai. Hingke borokno chwng je state government assure rwi twlangmani, je goswi thangmani, promise khai thangmani, tini promise no borok swbaikha, swbaiwi tabuk hoirani khainani nai tongkha, haiphano chwng bachajak chini bubagrani netrite chwng phainai salo borokni lama chwng kaham khaiwi chubanai, borokbo chini dophano ulo kaham khe phwrwngmanthwng, omo se chini Tipra Mothani nai. 71 bosor romwi chini Tripura o kwbangma sorkar sason khai thangkha, sorkar achugwi thangkha. Chwng ma tongo Tipra Motha phaiwi, ADC o phaiwi kwtal khe se ma chengma hai. Obo hai kaisa chwng sorkar chalogwi tongo, kwtal, bebak no kwtal. Khe tabuk B.Ed ni problem wngdi, kwbangma problem chini tabuk ADC o norok sai mankha, ADC o police naharnani chini tang bwtang. ADC o kwbangma post khali tongo. Near about 8000 hai kwbangma post khali tongo. Chini RRR recruit, chwng adopt khainani recruitment rules swnamnani rokno khubai kwbangma samung tong. Tei social or nini rang thong kwbangma swnamnani phaising chini kwbangma samung wngwi tong tabuk. Kok hwnkhe takhuk tei bukhuk song kha ta bai di, 71 bosor abono norok jara tabuk sikla tongnai rok to teisa kom experience ba 20-25 bosorni experience wngkha. Jekunu problem no salai kha hwnkhe khao jodi chubamung tongkhe dophano tei Tiprasarokno hamjaknani, bubagra hai hamjaknani kha tongkha hwnkhe joto chini problem no chwng solve khai mano salaimani bisingtwi. Aboni bagwino bubagrani twiphang bai o jama bai chwng tabuk Tipra Motha ADC o achukjak. Dopha hoda Tiprasani jekunu problem phaidi, chwng bai bo sa phaidi, chwng bo kisa khwnai naiyano. Age norok khwnajak ya wngmani, age norok tangjak ya wngmarok, age norok saibo khwnajak ya wngmarokno chwng bo kisa khwnai naiyano. Khalai da man maya chwng abo lo uansuk laiyano. Phiyaba chini CM sir tongo, chini bubagra tongo, aboni yagulo chwng tongo, chwng EM rokbo tongo, chini MDC rokbo tongo. Norok joto baino chwng bai kwrwngwi ba chini Motha tongo, chini Motha bai kwrwngwi norokni je chini problem rokno chwng bahai khe solve khai man, abo tabuk kwtal khe chwng ma chatiyok lainai. Aboni bagwino kha torwi jotono no swkangwi phainani bagwi bubagrani bodolni wngwi, bubagrani wngwi chwng jotono no kobongmung rio. Hambai.